Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mes chers élèves, je présente l'examen régional sur les exercices de situation problème. Exercice 1. Un professeur de physique-chimie a demandé à son élève Karim de vérifier la valeur de la masse d'un sac de sucre en poudre. La masse indiquée sur le sac est de 250 et le sac est de 250 grammes, et 250 grammes. Pendant que Karim attendait une balance électronique pour effectuer la mesure, son professeur lui a suggéré d'utiliser l'un des deux dynamètres. Dynamètre D1 a de l'intensité maximale 1 newton, D2 l'intensité maximale 5 newton. Premièrement, proposer à l'élève un moyen de déterminer la masse du sac à l'aide de يحدد لنا الكتلة ديال لو sac باستعمال الدينامومتر. إذا أول حاجة نديروها خصنا ناخدو دينامومتر سيسبوندي هاد لو sac en poudre ديال 250 grammes. Ensuite, on constate que le sac est soumis à deux forces, la force ديال الدينامومتر, la force ديال la terre. On mesure هاد l'intensité وهي ديال الدينامومتر. Ensuite, نديرو الكونديسيون ديكيليبر. شنو الكونديسيون ديكيليبر؟ ان بي ديال لا تير هي تي ديال الديناموتر، عندهم ميم انتونسيتي. هاد الانتونسيتي ديال بي، حنا لقينا بي من بعد نديرو بي فوا ام فوا جي ونلقاو ام تيكال بي سور جي. اذا pour déterminer la masse du sac à l'aide d'un dynamomètre, il faut suivre les étapes suivantes. شنو هما؟ suspendre le sac avec le dynamomètre, puis on mesure l'intensité ديال الدينامومتر علاش نسميوها تي، حنا ميزينها. Ensuite نديرو الكونديسيون ديكيليبر. هاديك الكونديسيون ديكيليبر هي دو، c'est-à-dire même intensité. إذا بي هي تي. إذا هنا عندنا on mesure l'intensité, on mesure l'intensité du sac. Appliquons les conditions d'équilibre d'un solide soumis à deux forces. هي T égale à P. حنا لقينا P هي T. ونديرو appliquons la relation M égale à P sur G. M égale à P sur G, bien T sur G. هذه نلقاوها، هذه لا غولاسيون اللي داروا من les étapes. Deuxièmement, quel est le dynamomètre approprié pour cette mesure? Je suis ta réponse. إذا بالنسبة لهنا quel est le dynamomètre approprié؟ هنا خصنا نعرفو، خصنا نكالكيليو l'intensité اللي كاينة هنا. إذا شنو هي l'intensité؟ T هي P وهي M fois G. إذا on calcule l'intensité T de la force exercée par le dynamomètre sur le sac. On a T égale à P égale à M fois J. On dit l'application numérique. L'application numérique شنو هي؟ ها هي M ها G. إذا T égale à P égale à M fois J. On dit l'application numérique هي 250 grammes fois 10 fois 10 newton par gramme. On va convertir 250 grammes, 0,25 kg, multiplié par 10 égale à 2,5 newton. 2,5 newton. Il y a 2,5 newton. هذه T est égal à 2,5 newton. شنو هو الكيستيون؟ كاين لي الدينامومتر ابروبري، شنو هو المناسب؟ اي شنو هو الدينامومتر المناسب؟ اذا بان 2,5 نيوتن est inférieur à 1, on ne peut pas utiliser ce dynamomètre, donc il faut prendre le dynamomètre 5 newton. اذا le dynamomètre approprié هو 5 نيوتن. اذا بالنسبه لينا حنا on observe que cette valeur T de 2,5 newton est supérieure à 1 newton. 2,5 newton est inférieur à 5 newton. 2,5 newton est inférieur à 1. Et supérieur à 1, mais inférieur à 5 newton. Donc, le dynamomètre approprié pour cette mesure est le dynamomètre T2, c'est une intensité maximale 5 newton. إذا خصنا ناخدو هاد الدينامومتر 5 نيوتن اللي أنا درتو في الأول، راه هو لي أبروبريي لأن هاد 2,5 est inférieur à 5. وبالنسبة ل 1 نيوتن لي سوبيريور منقدوش نوتيليزيو. إذن هذا exercice 1. Exercice 2. Le document suivant est une chronophotographie d'une voiture en mouvement dans une route rectiligne. L'intervalle de temps entre deux images successives est 1,6 نيوتن. وهو أن في طريق
مستقيمية، ولكن هنا عندنا الانترفال دو طون، الانترفال دو طون 1.6 وهو تقريبا بين نقطتين، أين المدة الزمنية هي 1.6 لا تتغير. Premièrement, calculer en mètres par seconde puis en kilomètres par la vitesse moyenne de la voiture entre A et C. دابا A et C اشنو هي A et C؟ دابا A et C هي هادي A C. اش نديرو لا غولاسيون. شنو هي لا غولاسيون؟ On a V est égal à D sur T, c'est-à-dire AC sur T. إذا حنا بغينا AC. هاد AC لا ميزور ديالها، ها هو لا ميزور ديال AC، شتيها؟ ها AC. AC شنو هي؟ AC هي 80 متر. وعندنا 1.6، إذا AC هي 80 sur 1.6، هذا 1.6 شتيها؟ 1.6 هنا. ولكن هنا هاد 1.6 ديال الانترفال ديال بي. دابا خصنا هنا دو انترفال، أي 2 fois 1.6. 1.6 plus 1.6, c'est-à-dire 2 fois 1.6. عندنا deux intervalles. L'intervalle AB, ها هو l'intervalle الآخر، l'intervalle 2. إذا ensuite on va calculer l'intensité. On va est égal à 80 mètres sur 3,2 secondes. On va voir qu'il est égal à 25 mètres par seconde. Convertir, on va multiplier par 3,6 km par heure. Il nous donne 90 km/h. إذن هذا بالنسبة la vitesse de la voiture. Déterminer, on justifie la nature du mouvement de la voiture. On constate que la distance entre AB 40, BC 40, CD 40 et DE c'est 40. On dit que la distance est la distance qui parcourt égaux dans un même intervalle. Donc, c'est un mouvement uniforme. On dit que rectiligne parce que la route est la route est rectiligne. Puisque la voiture parcourt des distances égaux pendant des mêmes intervalles de temps, alors la vitesse est constante. La vitesse constante, la distance bien CD, la même vitesse. La même vitesse. Donc le mouvement est de la voiture est un mouvement rectiligne parce que la route est rectiligne, uniforme, parce qu'il parcourt des distances égaux pendant de mêmes intervalles. Troisièmement, le conducteur de la voiture aperçoit un chien sur la route. Il n'a pu freiner qu'à 1,5 secondes. Déterminer la distance de réaction DR, sachant que le temps de réaction 1,5 secondes, une vitesse de 25 mètres par seconde. On dirait que la relation, c'est la relation. On a V est égal à DR sur TR, alors DR égale V fois TR. V il y a 25 fois 1,6. Il y a 25 fois 1,5, 25 mètres par 1,5. إذن أعطينا تقريبا وهي تقريبا 37,5 متر. إذن 25 fois 1,5 تعطينا 35,5 متر. هذه هي DR. B. Calculer la distance de freinage TF en appliquant la relation. هاد la relation ديال الفريناج هي اللي تقريبا تكون جيست. هذه الفريناج معطيه عاطينا واحد la relation ديال الفريناج. ديدوير DA. إذا هي la distance d'arrêt أي مسافة التوقف. بالنسبة هنا الفريناج وهي الفرملة، لقينا لا ديستونس ردة الفعل، نلقاو DF هي VE كاري سور 15,4. نلقاوها بالمتر حتى هي. عندنا ها هي في، عندنا في وهي هي 25، وعندنا هنا نديرو ليها هاد الرولاسيون. إذا أون DF إيكال VO كاري سور 15,4. نديرو لابليكاسيون نيميريك. لابليكاسيون ها هي 25، ها هي هنا 25 متر بار سكوند au carré sur 15,4 ماشي سكوند، 4 هنا 4 يعني نحيدو سكوند 4. إذا تعطينا لا فالور ديال سميتو بالنسبة لينا هنا هي هادي 40,5 متر. إذا بالنسبة لينا هادي ديال دي اف. نمشيو نلقاو شنو هي دي ا لا ديستونس داغي. لا ديستونس داغي شنو هو دي ار بلس دي اف. صافي نديرو لا سوم. اون DA est égal à DR plus DF, application numérique. عندنا
37 هي هادي 37.5 متر بلس 40.5 متر تعطينا 78 متر. إذا هادي 60 متر دي أ. Exercice 3. Lors de l'étape finale d'une course à pied, Ahmed et Ali ont couru à la vitesse finale pour gagner la course. Au début, l'étape finale, Ali était au point A. Ali, point A. Ahmed au point B. Était devant Ali. Ahmed devant Ali. Ali a une distance AB, AB est 15 mètres. Au point B, Ahmed a parti une vitesse de V1 et Ali a une vitesse point A, V2, il y a 7,2 mètres par seconde. Ahmed a parcouru la distance entre B et le point C pendant 10 secondes. إذا عندنا هنا la distance عندنا هنا 15. Alors la distance اللي كاينه هو AB 15. عندنا la vitesse ديال أحمد هي 5,5 متر par seconde. عندنا la vitesse ديال V2. Calculer la distance BC, la distance BC entre B et C, puis déduire que AC est 70. إذا نلقاو هنا V هاد لا ديستانس اللي كاين الباركور، هاد لا فيتيس. عندنا هنا عندنا لو طون هو هذا، ها هي بين B و C عندنا لو طون وعندنا لا فيتيس، نلقاو دي. إذا شنو هي لا غولاسيون؟ on a V. Calculons la distance BC, on a calculé la distance ديال BC. نكالكيلو la distance BC. اش نلقاو بأنها la distance BC on a V1 D sur T1 هادي la vitesse هي D1. نلقاو واش هي BC، هاد la distance BC sur T1 d'où BC égale V1 fois T1. في داية T1 ها T1 ها V1 هما هادو la même chose. هاي on va multiplier 5,5 fois 10. إذن application numérique. dans l'application numérique هي هادي 5,5 fois 10 هي عندنا تقريبا 55. إذن 55 اش 55 متر. هادي هي بي سي. واش لقاو كا أسي قالك هو جيستيفي أو باش بأن هاد أسي هي 70. اش نديرو لا سوم 15 بلس 55 وهي اش 70. إذن فيريفيون كو أسي إيكال. إذن عندنا on a اش أسي إيكال AB بلس BC إيكال اش لابليكاسيون نيميريك أسي هي شنو هي؟ أسي هي اش تقريبا 15 mètres plus 55 est égal à 70. Ça veut dire AC est 70. On a vérifié. Parmi les participants, Ahmed et Ali déterminent le vainqueur de la course. Mais c'est pas le vainqueur de la course, on dirait le temps. Le temps ديال Ahmed ou le temps qui parcourt من اش ديال من AC ديال Ahmed وديال علي وديال أحمد. بالنسبة لآلي راه درنا ليه بأن لو طون اللي دار وهو 10 secondes. إذا هنا on va déjà l'énoncer. Ahmed a parcouru la distance BC pendant T1 10 secondes. D'abord on va chercher calculer le T2 ديال آلي qui parcourt cette distance. إذا آلي T2 nécessite à mise un parcours en distance AC. Mais la distance AC. إذا شكون اللي qui va gagner هاد الكورس؟ عندنا pour علي عندنا لا غولاسيون. شنو هي لا غولاسيون؟ عندنا V2 égale D sur T2. on va calculer شنو هي D هي AC. ها هي AC. on a déjà AC 70 متر. إذا هنا T2. إذا T هي T2 est égal à AC sur V2 est égal à 70 mètres sur 7,2 mètres par seconde. هاي 7,2 متر par seconde. on va اش كاينه إذا 9,72 secondes. شنو لو طون اللي دار؟ شكون هو لو طون؟ هنا لو طون هذا دار 9,72. إذا هنا لو فانكور هنا اللي نشوفو هنا لو فانكور وهو هاد 9,2 est inférieur à اللي دار أحمد. il va faire
من البي سي دار 10 سكوند، ولكن عالي من الأ سي دار 9. إذا تكون هو عالي كي فا غاني كار لو تي 2 ici inférieur à T1. T1 ديال اش؟ ديال أحمد. إذا on remarque que T2 est inférieur à T1, donc le vainqueur c'est Ali. إذا علي هو le vainqueur. إذا هنا donc le vainqueur de la course et c'est Ali. عندو le temps صغر من هاد le temps ديال 10 secondes. Exercice 4. Dans un montage électrique domestique, quand on branche un four 220 volts 3000 watts en même temps avec les deux appareils électriques suivants, machine à laver 220 volts, 1800 watts, et un réfrigérateur 220 volts et 180 watts. Le disjoncteur coupe automatiquement le courant donné. On a les données, la tension efficace UE est 220 volts. Le disjoncteur réglé à une valeur maximale I est égal à UE est égal à 15 ampères. Premièrement, déterminer suivant la réponse la cause de la coupure automatiquement électrique quand on branche en même temps le four et les deux appareils. إذن ما هو سبب انقطاع هذا التيار عندما استعمال الفرن والماشين à laver والريفريجيراتور. بالنسبة لنا حنا اشنا on va calculer عندنا هنا les puissances. عندنا هنا بأن كاين دو ميثود ولكن نشوفوا لي ميثود لي بلي سامبل. on va calculer calculer la puissance totale. هاد لا puissance totale وهي نسميوها بان القدره الاجماليه اللي كاينين ديال هاد لي زاباغاي. هي عندنا هاد القدره ديال 3000 و 1800 عندنا 180. اذا لا بويسونس توتال شنو هي لا بويسونس ديال اش؟ ديال لو فور بليس لا بويسونس ديال الماشين ا لافي بليس لا بويسونس ديال الريفريجيراتور. اذا بالنسبه لينا حنا وهي تعطينا هاد لا فالور تقريبا هي عندنا لا فالور ديال اش؟ ديال 3000 بلس 1800 بلس 180 واط. اذا هي هادي غتعطينا تقريبا 4980 واط. اذا هادو بالنسبه لينا هما هادو الواط هما هادو شتي. اذا هاد نحسبوا هاد لي واط كلهم يعطينا 4980 واط. هذا بالنسبه لا بويسونس توتال. On va comparer avec quoi? Avec القدرة أي لا بويسونس توتال لا بويسونس ماكسيمال. القدرة اش؟ القصوية اللي كاينة ديال في المنزل هي هادي هي هادي. هنا نديرو بي او فوا اي او. هنا تقريبا نديرو بأن بي ماكس هي بي ماكس إيكال أ U فوا I تقريبا هي U فوا اي او فوا اي او هي اللي عطاونا. إذا هي 220 فوا 15. 220 فوا 15 غتعطينا تقريبا هي شحال؟ غتعطينا 3300. إذا هذه 3300. بوغ باش نجاوبو على هاد الكوستيون ديال لو كوبور on va comparer. Vous constatez, on constate que le P total est supérieur à P max. Toujours إلا كانت P total كاين كوبور. Pour ne pas باش ما يكونش كوبور وما يكونش تقريبا انقطاع التيار خدينا بي ماكس اي سوبيريور او ايغال ا بي توتال. ولكن هنا في هذا لوكا عندنا العكس. اذا لا كوز دو لا كوبور pourquoi il y a coupure automatiquement parce que P total est supérieur à P max. اذا هنا هي هذه. اذا la cause de la coupure du courant électrique quand on branche en même temps tous les appareils, c'est-à-dire P total est supérieur à P max. Il y en a P total, on a P max. Deuxièmement, parmi les appareils électriques précédents, quels sont ceux qui peuvent être branchés en même temps? إذا شنو هما اللي يمكن لينا نخدمو؟ مثلا السيد اللي خدم لينا هذا الفوغ وهاد الماشين وهاد الريفريجيراتور كاين كوبيور، ولكن هو اشنا هو الاقتراح نتا اللي يمكن ليك يخدم يبرونشي en même temps. إذا ملي en même temps خصنا نكالكيليو. إلا درنا 3000 مثلا مع 1800 غتعطينا 4800. ولكن 4800 سوبيريور هذا. اذا ما خصناش نديرو هاد الفوغ مع ماشين. اقتراح نقدو نديرو مثلا شنو هو الاقتراح الاول وهو نقدو نديرو لو فوغ الكتريك مع ريفريجيراتور. اذا لي زاباغاي اللي خصنا نديرو هما تقريبا لي زاباغاي الكتريك خصنا نديرو لو فوغ
الكتريك مع ريفريجيراتور غتعطينا تقريبا 3180. 3180 راه انفيريور هذا، هذه الاولى. لا دوزيام نقدو نديرو لا ماشين ا لافي 1800 مع 180 تعطينا 1980 انفيريور ا 3000. اذا هادو هما الاقتراح اللي كاينين. اذا لي زاباري الكتريك كي بوف اتر برونشي ان ميم طون، عندنا لو فور الكتريك اي لو ريفريجيراتور. عندنا هنا لو فور الكتريك هي 3000. اذا نلقاو هنا تقريبا كار. اذا هنا شنو هي الجيستيفيكاسيون؟ كار بي ديال لو فور الكتريك. الفور الكتريك شنو هو الفور الكتريك؟ عندنا او بي ديال ريفريجيراتور. اذا شحال تقريبا عندنا؟ هي 3000 ها هي بلس 180 غتعطينا تقريبا هي 3180 واط. اي انفيريور هادي انفيريور بي ماكس. دابا مزيان هذا نقدو نخدمو مكاينش كوبيغ. الاقتراح الثاني وهو اشنو هو؟ لا دوزيام. الا خدمنا مثلا نخدمو لا ماشين ا لافي. هاد لا ماشين ا لافي اي لو ريفريجيراتور. علاش نخدموه؟ بوركوا؟ باسكو لو بي توتال ديالهم حتى هي انفيريور ا بي ماكس. اذا بي ديال ماشين ا لافي نزيدو عليها بي ديال ريفريجيراتور غتعطينا تقريبا في لاصون 1980. اذا عندنا هنا تقريبا لافي ها هي 1800 بلس 180. اذا 1800 بلس 180 تعطينا 1980 واط. هاد لا فالور يتدي كذلك انفيريور ا بي ماكس وهي 3300. اذا بالنسبه لنا هنا، اذا بالنسبه لهاد داك اون فا برونشي هاد لو فور مع لو فور الكتريك مع الريفريجيراتور او بيان لا ماشين ا لافي بار ريفريجيراتور. ولكن الا سي اون ا يوتيليزي لي 3 نلقاو بان هاد لي 3 هي 4000. on ne peut pas utiliser كذلك لي 3. on peut pas utiliser le four électrique et la machine. يعني تعطينا 4000 تعطينا 4800 و 4800 اي supérieur 3000. اذا هذا بالنسبه هاد لو ديرنيير اكزرسيس. او ريفوار. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.